Desculpa, mas você vai ter que morrer. Come and get some. How dare you? Round one. Fight. KO. Oh. Round two. Fight. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Você está me dando sono. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Come and get some. How dare you? Round one. Fight. Round two. Fight. Yeah.
Round three. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Come and get some. I dare you. Round one. Fight. Yeah, yeah. Round two. Fight. Round three. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle.
Desculpa, mas você vai ter que morrer. Come and get some. I dare you. Round one. Fight. Round three. Fight. Round four. Fight. Yeah. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Come and get some. I dare you. Round one. Fight.
Round three. Fight. Mas não tem alma. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Come and get some. How dare you. Round one. Fight. Oh!
Round three. Fight. Round four. Fight. Yeah. No. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Just come and get some. I dare you. Round one. Fight. Round two. Fight.
Round three. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Come and get some. How dare you? Round one. Fight. Round two. Fight. Round three. Fight. Huh.
Round four. Fight. Vem aqui.